Soy Luis Moreno, tengo 83 años y me ha gustado siempre tocar las campanas gratuitamente y ayudar a los demás. Voy a tocar los toques que se hacen en Horcajo. Primero se toca a fiesta, segundo se toca a fuego y luego se toca a duelo. Ahora voy a tocar a fiestas, que es un toque que yo muchas veces me he emocionado. Ahora voy a tocar a fuego. Pues toqué a fuego una vez que cayó un rayo en Hornos. Este es el toque a clamor que nunca me hubiera gustado tocar. Estos son los toques que en Horcajo se tocan y creo que tenemos una de las campanas mejores de toda la Comunidad de Madrid. Ay, que se me olvidó una cosa, el tocar a misa ordinaria. Son 20 campanadas con la chica y 3 con la grande.